Tegelikult võiks siis tarbijale ikkagi olla tagatud see, et see, mida ta sööb, on ohutu. Tänasel päeval tarbija tihti peale arvab, et kui ta läheb kauplusesse, siis kõik ongi üleni ära kontrollitud ja tema võib seda rahumeelest tarbida. Kuid paraku probleem seisnebki selles, et on küll kehtestatud piirmäärad, mida ükski toidutoode ei või ületada taimekaitsevahendite jääkide osas siis, kuid need jääkide piirmäärad on kehtestatud üksikute toimeainete kaupa. Kahjuks on olukord selline, et igal aastal on tõusnud selliste toiduainete osakaal, kus esineb rohkem kui üks taimekaitsevahendite jääk. Ehk täiesti selge on, kui segada kokku mitu erinevat normipiires kemikaali või nõnda veel ohutut inimese organismil ohutud kemikaali, siis see kokteil enam ei pruugi olla ohutu. Ning see juures tuleb arvestada ka seda, et lisaks erinevate kemikaalide summale võib vahel ilmneda ka sünergismi, ehk kahe kemikaali summa võib olla ka hoopis koostoime, võib olla 100- või 1000-kordne. Et see on tihti peale tulnud välja ainult mingisuguste väga ekstreemsete kogemuste kaudu, kus on olnud traagilised tagajärjed.